O, ih hnoi yie guaix gorngv dien japc zaangv nzung jienv naaiv bun guangc fun guangc faqv mbuo muangx. Aeqv, naaiv ndau wuov gaengh zaangv hnyangx 4 hlaax saeng-betv naaiv ih hnoi, yie guaix gorngv dien an jienv naaiv, yie gorngv waac hnangv gaax guangc fun guangc faqv mbuo. Haaix dauh haih mienh waac haic oix muangx oix zuotc naaiv youc zuotc. Mv oix, mv haih mienh waac mv haih gorngv yaac daaih mv haih naaiv nor aqv. Ndau wuov yie se guaix gorngv dien an jienv naaiv. Naaiv japc zaangv neix mienh yietc liuz gorngv japv yietv beng deng mungh gix gaeng fiem nyiemc gueix nor naaic, daaih maaih mbuo naaic hnangv lorqc japc zaangv neix. Aeqv, mv baac naaic ndau wuov hiuv duqv nyei mienh nor hiuv nyei. Hnangv mienh lunx mienh guangc fun mbuo mv hiuv nor, kungx nor gorngv siepv naaic mbuo mv nangc hiuv. Naaiv yie aengx gorngv nzunc gorngv muonc nyei. Naaiv ninh mbuo gorngv japv yietv naaic se japc zaangv aqv, yietv cauv. Aeqv, ninh mbuo gorngv beng deng naaic beng yienh naaiv deng maux. Ninh mbuo gorngv mungh gix naaic mungh zaanh naaiv gih zeix. Gaeng fiem naaic gaeng hmz naaiv fiem meic. Nyiemc gueix naaic nyiemc sien naaiv gueix youz. Japc zaangv neix maaih mbuo naaic hnangv. Aeqv, naaiv jiex mingh naaiv maaih juqv juang mienh naaiv japc zaangv buangv. Yie naaiv mingh yie gorngv wuov, haaix juang aqv, caux haaix juang aqv, duqv 10 hnyangx wuov gorngv liuz aqv, dangh dieh nzunc nyei daaih mbaih jienv mingh. Aeqv, naaiv yaac daaih yie gorngv waac hnangv oc, yie mv tor qiex hnangv nor gorngv daaih naaiv yaac guangc fun mbuo hiuv duqv mienh waac naaiv yaac gauh mengh deix. Ndau wuov tor qiex daaih yaac dangh haeqv guangc fun guangc faqv mbuo zuqc heiv, maiv mienh jaiv heiv mv bei. Yie gorngv waac hnangv. Se mbuo haaix dauh guangc fun mbuo eix duqv muangx haih mienh waac muangx, oix zuotc youc zuotc jienv mingh. Mv haih zuotc yaac daaih mv haih nor longc janx nyei yaac daaih sueih binc aqv. Se yie guaix gorngv haaix nziaauc gorngv an jienv naaiv. Aeqv, naaiv japc zaangv yietv cauv japc futv yietc hoix 10 hnyangx, japc sien yietc youz 20 hnyangx, japc hmz yietc meic 30 hnyangx, japc zaanh yietc zeix 40 hnyangx, japc yienh yietc maux 50 hnyangx. Aeqv, japc zaangv yietv cauv 60 hnyangx aqv, japc zaangv buangv aqv, gorngv mbuox guangc fun mbuo duqv hiuv. Beng yienh deng maux yaac fih hnangv nyei. Naaiv beng yienh deng maux, beng zeiv deng cauv 10 hnyangx, beng futv deng hoix 20 hnyangx, beng sien deng youz 30 hnyangx, beng hmz deng meic 40 hnyangx, beng zaanh deng zeix 50 hnyangx, beng yienh deng maux 60 hnyangx aqv. Daaih hnangv nor fih hnangv nyei. Naaiv mungh zaanh gih zeix, mungh yienh gih maux 10 hnyangx, mungh zeiv gih cauv 20 hnyangx, mungh futv gih hoix 30 hnyangx, mungh sien gih youz 40 hnyangx, mungh hmz gih meic 50 hnyangx, mungh zaanh gih zeix 60 hnyangx aqv. Aeqv, naaiv gaeng hmz fiem meic, gaeng zaanh fiem zeix 10 hnyangx, gaeng yienh fiem maux 20 hnyangx, gaeng zaangv fiem cauv 30 hnyangx, gaeng futv fiem hoix 40 hnyangx, gaeng sien fiem youz 50 hnyangx, gaeng hmz fiem meic 60 hnyangx aqv. Naaiv nyiemc sien gueix youz aeqv, nyiemc hmz gueix meic 10 hnyangx, nyiemc zaanh gueix zeix 20 hnyangx, nyiemc yienh gueix maux 30 hnyangx, nyiemc zeiv gueix cauv 40 hnyangx, nyiemc futv gueix hoix 50 hnyangx, nyiemc sien gueix youz 60 hnyangx aqv. Daaih hnangv nor, ndau wuov yie naaiv mingh aqv, yie gorngv daaih mbaih jienv mingh nitv jienv haaix juang caux haaix juang nitv jienv wuov, yie gorngv mbaih jienv mingh, mv baac yie mv nzunc nyei gaengh gorngv nzung puix. Dangh dieh nzunc nyei daaih gorngv nzung puix jienv mingh, aengx paan gorn gorngv nzung puix jienv mingh oc. Ndau wuov guangc fun mbuo naaiv mv hiuv nzung naaic, ndau wuov yie daaih nor gorngv waac hnangv, se gorngv mbuo tor qiex daaih benx nzung daaih gorngv nor, ndau wuov mv hiuv nzung nor gauh mv nangc hiuv, hiuv nzung mienh se hiuv hnangv. Naaiv japc zaangv yietv cauv, beng yienh naaiv dengh maux, mungh zaanh naaiv gih zeix, gaeng hmz naaiv fiem meic, nyiemc sien naaiv gueix youz, japc futv naaiv yietc hoix, beng zeiv dengh cauv, mungh yienh naaiv gih maux, gaeng zaanh naaiv fiem zeix, nyiemc hmz naaiv gueix meic, japc sien naaiv yietc youz, beng futv naaiv dengh hoix, mungh zeiv naaiv gih cauv, gaeng yienh naaiv fiem maux, nyiemc zaanh naaiv gueix zeix, jaax hmz maaih yietc meic, bengc sien naaiv dengh youz, mungh futv naaiv gih hoix, gaengh zaangv naaiv fiem cauv, nyiemc yietc naaiv gueix maux, jaapc zaanh naaiv yietc zeiz, bengc hmz naaiv dengh meic, gaengh mungh sien naaiv gih youz, gaengh futv naaiv fiem hoix, nyiemc zeiv gueix cauv, jaapc yienh naaiv yietc maux, bengc zaanh naaiv dengh zeiz, mungh hmz naaiv gih meic, gaengh sien naaiv fiem youz, nyiemc futv naaiv gueix hoix. Aengx nzengc aqv, jaapc zaangv nyiemc futv gueix hoix, jaapc zaangv jomc aqv oc. Aengx yie naaic nyiemc futv gueix hoix jiex mingh wuov hnyangx, yie mienh cuotv seix daaih jaapc zaangv yie cauv daaih nor saauv jienv mi'aqv. Gorngv bun gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv mbuo duqv hiuv. Aengx naaiv mingh yie gorngv ndau wuov nzung, haaix juang mienh nyei nzung hnangv nor gorngv wuov. Aengx naaiv yie yaac daaih gorngv daaih ndau wuov liangv nyei lorqc, gorngv zaqc nyei ndau wuov yaac mv haih gorngv ndo, gorngv daaih maaih mienh wuov naaiv jaapc zaangv neix doix nyei, mv baac jaapc zaangv nzung nor maaih mienh hnangv nor gorngv yaac maaih mienh gorngv nyei. Ndau wuov yie naaiv mingh yie gorngv haaix juang mienh nyei nzung hnangv nor gorngv wuov, gorngv jienv mingh. Ndau wuov naaiv gorngv waac hnangv nor yaac gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv mbuo haih gorngv mienh waac naaiv gauh cing gauh mengh lorqc. Se gorngv mbuo aengx tor qiex daaih benx nzung gorngv nor, mv hiuv mienh waac nor gauh aqc deix. Naaiv jaapc zaangv yietv cauv, koiv duang jiem, ginx nyaanh fiem minc, faix yiemh yiemh, duqv nyaanh ziangh liuz lorngh cai doix, juangc doix kiqv benc cingx gaamh diemh. Bengc yienh dengh maux louh duang qiev, louh duang cuotv qiev zeic mouc in, duqv ginx nyienh sorng zeic mouc eix, nyienh sorng mouc eix yaac naanh linh. Muz zaan gih zeix daic liemh muoc, lorngh qoux cing-sen jaax daic jiuh. Ziuc ziuh duqv ginx nyienh sorng jiex, yaac ginx lorngh sorng jiex yietv ziuh. Gaengh hmz fiem meic louc buangh touv, bingx kaax nyei youh saeng kuv kuaa, kuv kuaa nzaeqv dorv orn faang ndiev, liouc daaih ninh hoz ceix lorngh jaa. Nyiemc sien gueix youh ginx buangh jiem, jiem-suiv puonx nyaangh sien zaangc njang, puonx nyaangh sien zaangc njang liuz laangc, yietv sien zorng kiqv hnangv jienh nyienh. Jaapc butv yietc hnoi sen daauh qiev, ninh duqv ginx qiev siuh sen, qiev siuh cing-sen mouc nyienh njoux, siuh liuz cing-sen dorngx haaix henh. Bengc zeiv dengh cauv ginv njiec suiv, suiv duang njang laangc kuv ziuh nyouh. Nyienh jaa saeng duqv gueix naamh nyouz, duqv puix lorngx yunh seix yaamc you. Muz yienh gih mauz zingh daauh touv, ndaam touv zongc zingh liepc dingc ziou. Dongh cor zeix duqv fuqv gueix oqv, ziangh sorng cin maanc ginx buangh liouh. Gaeng zaan fiem zeix baeqc laapc jiem, jiem bui nyaanh zaanv kuv mbaih kuaa. Saeng hlieqv bieqc louh yaac nziex qiev, saeng feiv oix linh yaac nziex cien. Nyiemc hmz gueix meic njang liuz muoc, njang liuz corc saeng nyeic nyutc cun. Baengh zouv ninh gen betv baeqv fuix, cuotv mbuox siu hiaang gengx siux ninh. Jaapc sien nyeic youz zunh duang suiv, liouc cuotv dongc daauh yungz maanc nyienh. Lorngh zeix beiv hnangv jiex sen biuv, ninh nyaangh junh juoqv gitv ndongh zingh. Bengh futv dengh hoix oqv zaangc touv, oqv fuix saux wuov suotv nunc yaang. Jai biaav oqv fuix faanh fei lunc, oqv fuix mouc wuov i winx nyaangh. Muz zeiv gih cauv baeqc liepc qiev, lueiz lingc yietv sing tin ndiev bei. Lueiz gong njiec deic zaamv zong muoc, ging dongz juov ziou ziepc nquenc bei. Gaeng yienh fiem mauz zong baeqv muoc, haengh daaih zouc ndiev kuv nzie laangh. Nyaangh maaz zienh fiem zunh mbuox jueiv, jueiv maaz zienh fiem zunh mbuox nyaangh. Nyiemc zaanh gueix zeix dang liouh suiv, dang dang liouc cuotv muic muonh zinh. Dangh dangh liouc cuotv muic muonh nyiec, ninh nyaangh junh-juoqv gitv ndongh zingh. Jaax hmz yietc meic saah duang jiem, jiem-kuaa zongc zoix koiv duangh siem. Jiem-kuaa zongc zoix siem dorngh leiz, zeiv muic jaiv ei njiec suiv ziemh. Bengh sien dengh youz sen njiec qiev, nyetv leiz ormx njang yie ormx muangh. Sou duang yaac maaih ormx sou nzaangc, lorngh jiem yaac oix ormx fiem linh. Muh futv gih hoix baengh deic muoc, baengh duang zouc ndiev kuv nzie laangh. Nyaangh maaih zienh fiem nzie jiex jueiv, jueiv maaih zienh fiem nzie jiex nyaangh. Gaengh zangv fiem cauv biqv zaangc touv, biqv zaangc kuaah nqoi juang doix juangh. Cin-jiem maanc nyaanh lorngh yaac mv hatc, jiex loc buang liouh fiem leiz yuangh. Nyiemc yienh gueix mauz jiem borqc jiem, jiem borqv borqv jiem sien dingc sien, jiem borqv borqv jiem zienh maaih eix, yietv buv jaax duang nyeic buv nyienh. Jaax zaanh yietc zeix buoqc dang qiev, dang qiev ziux nyaangh sien zaangc njang. Ziux nyaangh sien zaangc njang liuz laangc, yietv sien zorng gorqv hnangv jienh nyienh. Naaiv bengh hmz dengh meic tin horh suiv, yangh horh suiv minc kiqv yangh yaang, yangh horh suiv minc yaac naanh jiex, jiex liuz yangh horh naanh nzuonx hiaang. Muh sien gih youz daaih yietv touv, yietv touv yaac weic zorng nzaic nyienh. Suiv zeix binc zeix doh luangh hinc, linh daaih gueix deic yungz jienh nyienh. Gaengh futv fiem hoix saah cunx jiem, jiem bui nyaanh zaanv kuv mbaih horngh. Jiem cai nyaanh zeuc dangc nyaangh nzaeqv, nyaangh cun gueix deic cuotv jienh nyienh. Nyiemc zeiv gueix cauv zorng ziex muoc, ziex muoc ninh ninh zoix lingx bin. Kou muoc lorqc deic ziangh muoc gaeqv, ndaam-guei ov leiz faix fiou winh. Japc yienh yietc mauz daic sen suiv, suiv tui la'zapv zoix saah ziou, saah ziou ninh ninh suiv torngx jiex, cing-sen maanc suiv gapv diuh liouh. Bengh zaanh dengh zeix saah duang touv, ninh ninh duqv ginx gitv cing-doix, daanh sien ninh ninh kuv zorqv siux, fu'jueiv ninh ninh zorng gorqv nzoih. Muh hmz gih meic tin zaangc qiev, qiev siu baeng deic nunc wuov yaang, qiev siu baeng deic nunc wuov yietc faam ninh mouc maaiz yieqv nzauh huaang. Gaengh sien fiem youz ziqc liouh muoc, ziqc liouh korng faatv, kuaah faatv zoix gorngv-bin, ziqc liouh kuaah nqoi tingx nyienh nzaeqv, daanh sien jiex louc tingx nyienh linh. Nyiemc futv gueix hoix daic koiv suiv, koiv suiv youh zanc jangv ziou, koiv suiv nguenh nguenh zanc jangv nquenc, ninh ninh duqv ginx daic zunh mbiouh. 60 japc zaangv liouh linh nzuonx, cin-jiem naanh maaiz siux ninh zeih. Kungx ginx buangh cui kuaah lorqc deic, yaac mv ginx buangh cui kuaah nzuonx zeih. Luoqc nyutc dongh long bienx yie kuinx, 70 loz nyienh bienx yie fei. Dongh long fei zuqc faam gaeng fienx, loz nyienh fei zuqc siux ninh zeih. Zinh seix zuqc sou njaaux hoz seix, hoz seix zuqc sou zunh zeiv fun. Naaiv japc zaangv nzung se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Ndau wuov yie naaiv mingh yie aengx gorngv dien gu'nguaaz gaa. Ndau wuov mienh gorngv, siepv nyei mienh gorngv ndau wuov, zinh cietv zoix muonh buangh, nyeic betv zoix nzox duang, faam juov zorng zoix muoc, 40 zoix dongh ting, hmz ziex yie nyaah zorng zaangc zoix, 62 mouc coux haeng youh orn buonv sien naaic. Mienh hiuv mienh naaiv hiuv nyei, mv baac mienh lunx mienh naaiv guangc fun guangc faav mbuo corc mv nangc hiuv, yie aengx gorngv nzunc gorngv muonc nyei. Naaiv ninh mbuo gorngv zinh cietv naaic, zih hlaax, cietv hlaax, gu'nguaaz nyei wuonh yiem wuov gaengh, mbuo mv duqv tiuv, mv duqv yienc, mv duqv mborqv, mv duqv daaux, oix zuqc gec naaic gaengh. Aeqv, ninh mbuo gorngv nyeic betv naaic, nyeic hlaax caux betv hlaax, aeqv, yiem wuov nzox, mbuo deic-bung wuov mv duqv zong nzox, mv duqv mborqv, naaiv deic-bung yaac mv maaih nzox, mv baac se mbuo maaiz janx nyei nqa'nzinyei daaih naaic, mbuo mv don dingc, mbuo mv duqv bouh cuotv, mv duqv bouh siang nyei daaih don, mbuo zouv hnaangx dorngx naaic. Hnangv nor gorngv bun guangc fun mbuo duqv hiuv. Aeqv, ninh mbuo gorngv faam juov zorng-zoix muoc naaic, mbuo deic-bung wuov doix, mbuo hnangv mbuo dapc doix wuov, mbuo duqv mborqv mv duqv ziem. Aeqv, naaiv deic-bung yaac mv maaih doix, se daaih deix yaac daaih mv zoux aqv. Aeqv, wuov, ninh gorngv 40 zoix dongh ting naaic, 4 hlaax 10 hlaax. Aeqv, yiem naaiv ting, yiem naaiv saa lungh, fa'langx gorngv saa lungh naaiv, yiem naaiv saa lungh naaiv nzunc hnoi mv duqv bouc don hniev nyei, an jienv mv duqv bouc cuotv, mv duqv bouc siang nyei daaih don. Ndau wuov zuqc gec naaiv ting, gu'nguaaz wuonh yiem ting. Ninh gorngv 51 nyei nyaangh zorngh zaangc zoix naaic, ndau wuov 5 hlaax 11 hlaax. Yiem gu'nguaaz maa nyei coux, gu'nguaaz wuonh, gu'nguaaz maa nyei coux mv duqv bouc hniev nyei ga'naaiv daaih don, don dingc nyei ga'naaiv mv duqv bouc cuotv, mv duqv yiem wuov coux lunh ga'naaiv, japv ga'naaiv, nyapc ga'naaiv. 62 muoc coux haih youh orn buonv sien naaic, 6 hlaax 12 hlaax, gu'nguaaz mv maaih dorngx mingh aqv, nzuonx daaih yiem gu'nguaaz maa nyei sin. Hlaax nyieqc naaic, 6 hlaax 12 hlaax naaic, mv duqv japv mba'biei, mv duqv japv mbu'ndongx nquai se ndongc nquai, mv duqv lunh la'guaih lunh gu'nguaaz maa nyei lui-houx sin naaic, mv duqv la'guaih lunh, mv duqv la'guaih mbiev. Se daaih nor gorngv bun gu'nguaaz fun mbuo duqv hiuv. Norm dorngx naaic haiz yie haiz gengh jienv nyei, se gorngv a'naaiv bun gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv mbuo haih muangx zuqc muangx jienv ei jienv zuotc jienv mingh. Yie ganh yie yaac duqv jiex wuov zanc wuov, yie daaih hnamv daaih nziex yie haaix maaih gu'nguaaz mv bei nor yaac, mbuo deic-bung naaic loz-hnoi naaic ga'sie nyaiv gau, bingx gau, hngongx gau daaih, bingx longx nyei, haaix dauh yaac maaih gu'nguaaz faaux sin daaih zorqv la'sin nyatv jienv sai jienv zietc zietc nyei sai taux sai mv hingh aqv, mienh hiuv hnangv, mv baac mv bun mienh hiuv. Nzunc hnoi yie yaac daaih mv gorngv, kungx gorngv heuc ninh naaic zih hlaax se gu'nguaaz wuonh yiem gaengh, aeqv, gaengh waaic ninh borqc borqv nyei tiuv zorqv gu'nguaaic daaux njiec ga'ndiev, ga'ndiev daaux faaux gu'nguaaic, gorngv heuc mv duqv zoux. Naaic ninh yaac mv muangx zoux, yie yaac mv gorngv, gorngv mv duqv zoux nziex maaih gu'nguaaz, yie yaac mv gorngv setv nzunc hnoi. Aeqv, ninh yaac mv muangx zoux, yie yaac haiz mv oix gorngv, nqa'haav yaac za'gengh diec hnoi za'gengh gu'nguaaz waaic mi'aqv. Gengh haiz ndau wuov mbuo hnangv gorngv nor mv hiuv nziex, jiex duqv nyei yaac mv beih, mienh gorngv beih leiz baamz leiz yaac mv beih. Nzunc hnoi yaac gengh haiz ndongc naaic doix maux nor haiz gamh nziex nyei. Aeqv, yie gorngv deix jienv naaiv bun zeiv-fun mbuo muangx, haaix dauh haih muangx zuotc jienv mingh. Naaiv mbuo hiuv duqv nor geh ndau wuov gu'nguaaz faaux sin mbuo doix naaiv deix hlaax gec duqv, mbuo yaac mv zuqc norm dorngx gec. Se gorngv mv hiuv nor, gec nyei mienh yaac bangc gu'nguaaz faaux sin ndau yaac zuqc gec nzengc naaic duqv gec haic. Se gorngv maaih deix yaac la'cuonx mv hiuv duqv gec nor, hnangv janx wuov yie buatc maaih waac fangx camv haic naaic, ninh mbuo maaih deix naaic buoz lo haaix juotc nzengc naaic, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gec. Maaih deix gu'nguaaz wuonh yiem zuqc wuov, ninh mbuo la'guaih zoux zuqc yaac haaix maaih nyei. Se daaih norm dorngx se yie haiz ndau wuov bun yie nor haiz jienv nyei, se gorngv an jienv naaiv ndau wuov nyei gorngv taux, aengx gorngv taux ndau wuov zuqc wuov hnangv gorngv gouv nor yaac mv zeiz gorngv gouv lorqc. Ndau wuov nyei nziex wuov ih zanc se yiem jiex mungv sing nyei lorqc. Ndau wuov nyei nziex naaic wuonh wuov nyei baeqv nyei siec naaic wuov nyei baeqv mbuo nyei juv faix mbuo naaic ninh mbuo ziqc zuoqv haaix nyungc ninh mbuo ganh hiuv, gaengh japv haaix nyungc ninh mbuo hiuv nzengc, hnoi zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo hiuv nzengc. Mv baac baeqv yaac daaih zoux sai mienh yaac maiv gorngv ninh youz ninh nziex mbuo nyei die nyei maa mbuo zong nzox, ninh mbuo yaac maiv gorngv maiv jangx yaac mv bei zong nzox. Aeqv, se naaic zorqv yie dauh nziex zaux, se naaic zong naaic cingx mborqc nqaaix zong njiec ga'ndiev cingx setv ndiev mingh. Daaih se naaic ndau wuov nqa'haav duqv daaih, wuov zanc yie mbuo faix nyei mv baac yie haiz ninh mbuo gorngv nyei lorqc, gorngv mv baac yaac mbuo maiv hiuv duqv mangc, ninh mbuo yaac mv bun mbuo mangc fu'jueiv faix naaic duqv daaih ninh mbuo yaac mv bun mbuo mingh fatv naaic mv buatc. Haiz ninh mbuo se nzaaux gau, loc buatc hnangv jai nor, loc naaic zaux loc nyaiv haaix baac ndiev nor, ninh mbuo gorngv buatc hnangv jai nyiuv nor, loc buatc nyaiv gu'nguaaic nor. Ninh mbuo mangc buatc naaic cingx mborqc nqaaix zong njiec ga'ndiev, ndau wuov cingx setv ndiev mingh nor, yie mbuo m'gux naaic, ninh mbuo daaih se ciouv nyei, ndau wuov gaanv gong gau ga'sie naaic, dangh dorh daaih naaic, maiv mienh dorh daaih fu'jueiv waaic, mbuo yaac zuqc zoux gong, zuqc aengx dorh ninh naaic, mv haih, maiv dauh uix se naaic mv benx mv nzaaux aqv nor, haiz ga'sie duqv mingh guangc jienv maaih duqv mienh ndui nor, gorngv duqv kuh lienh gau lorqc yie dauh nziex. Aengx nzunc hnoi ndau wuov nyei baeqv mbuo nyei juv faix mbuo nyei juv hlo daaih maiv fu'jueiv, aengx cingx daaih longc nyei juv faix daaih duqv fu'jueiv camv nyei. Nzunc hnoi nyei juv mbuo haiz hnyouv nqaai nor mingh naaic wuov nyei baeqc ong buv. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv fu'buv jien wuov, la'zan mienh fu'buv jien wuov naaic, Daaih ninh zoux mienh gox naaic gaax ninh, loz-hnoi lunx wuov zanc ninh zoux mienh gox, nqa'haav douc daaih nyei baeqv zoux lorqc. Nzunc hnoi naaic gaax ninh naaic, ninh daaih tengx mangc gaax haih zorc duqv longx longx nor. Ninh daaih mangc liuz ninh gorngv, Aav, naaic guaax ziangh duqv nduqc naaic nzueic, mbopv baeqc hmien ndau wuov hmien penx nyei naaic se heuc nzaaux daaih bueix longx ninh seix zorc mangc gaax nor. Haiz ninh mbuo hnangv nor gorngv, nzaaux daaih bueix jienv ninh daaih borngz wuom zorc, yie jangx duqv deix aqv. Lungh ndorm buatc ninh, lungh ndorm daaih taux buatc jutv jutv nyei, buatc ndoqv jienv wuov ga'cetv ga'cetv nyei zoux faqv, zoux zoux gau nqa'haav longx daaih. Zanc ih zanc naaiv nqa'haav longx daaih yietc dauh sieqv ninh mbuo muoz-doic ninh gauh hlo gauh hlang jiex, mbopv baeqc nyei, gauh ziangh duqv hlo jiex wuov deix. Yie zuqc zoux se gorngv naaic gaax ninh jangx zuqc korv-lienh gau wuov zanc hnangv nor, zanc ninh se zaux se aaux lungh nyei fai mv aaux, zuqc zoux yie sorc naaic ninh. Ndau wuov gorngv daaih hnangv gorngv gouv ninh mv zeiz gorngv gouv naaic za'gengh. Nzunc hnoi longx, nqa'haav longx daaih lorqc, ih zanc se yie jiex deic-bung waac ninh mbuo muoz-doic camv dauh nyei lorqc. Ih zanc naaiv ndau wuov nyei yie naaiv gorngv se gorngv hnangv dinh hnoi maaih mienh tengx yie an njiec YouTube nor, naaic mbuo haiz lorqc. Ndau wuov yie mbuo yaac leih go leih mienh go nyei aa dorn yaac ga'sie. Ndau wuov an naaic Facebook nor naaiv ndaauv haic ninh mv haih an. YouTube yaac mv naaic ninh haih an mv haih an beiv. Jangx zuqc a'naaic gorngv ndau wuov meih mv baac japc zaangv nzung meih ndau wuov hiuv mv toux meih oix zuotc nyei nor. Yie guaix gorngv deix daaih naaiv an jienv naaiv se gorngv hnangv dinh hnoi haih maaih mienh tengx yie an njiec wuov YouTube nor meih haiz lorqc a'naaic. Daaih yie gorngv nzengc mbuo naaiv.